Nyang keujeuet. Nyang aneh lé geutak-tak mandum ka lheueh geucaeng, gobnyan hantom geupajoh. Hantom geupajoh peue? Hana geupajoh. Beudôh jak woe ju, artinya meunoe hana geupreh. Hana geupreh. Meusi geujok péng, han geutuwöng. Ié gobnyan cukôp galak geuh. Asai ka that khauri mulod, gobnyan tukang tak-tak tuleueng. Ié gobnyan meusi tajok péng, geujok péng lé Abu, meusi 300, 400, han geutuwöng. Ié gobnyan barô geutuwöng péng ôn 1000. Ôn 1000 péng ting. Péng ting nyang keunan péng beusoe. Ah, ôn 1000 nyan gobnyan geutuwöng. Nyang aneh ya, ôn 100 han geutuwöng, péng 1000 geutuwöng. Geucok péng 1000 nyan meusi geujok lé Abu, geujok péng 1000, geucok péng 1000, geupuwoe rumoh geurah. Geurah péng nyan, geutiek lam ciriek. Siap geutiek lam ciriek. Beumeundram péng nyan, geujép teuk ié. Nyan lakée gobnyan. Nyoe ceurita Teungku Ahmada bak lôn. Nyan, Abu Latif. Nyan, ilôn lôn deungoe keu aneh that geuh. Geujép ié gobnyan sabe-sabe nyan keu meunan gobnyan. Tapi nyang aneh, asai khanduri bak gobnyan, Abu lé Siti cukôp payah geujak bak gob, Bu. Abu siuroe nam goe geuseumeubeuet. Iceurita lé aneuk Hamid Aldai Abu lé Siti bak lôn. Abu hana watée, jangankan tanyoe ureuëng biasa, tanyoe meurumpok Abu payah. Bupati payah meurumpok Abu. Han geujak Abu, pakon? Keucuali watée hana seumeubeuet. Abu geutem jak seumeubeuet, presiden jeuet jak. Han geujak Abu, meusi na undangan ijak presiden. Han geujak Abu geutem jak seumeubeuet, Abu meunyoe na jadwal seumeubeuet. Nyan ban Abu lé Titi geuseumeubeuet. Siuroe nam goe seumeubeuet Abu. Tapi meunyoe bak rumoh gobnyan geukhanduri, Abu geujak. Nyan nyang aneh. Dan ubena pimpinan-pimpinan dayah trok bak rumoh ureuëng nyang tak-tak tuleueng nyan. Geupeukawen aneuk geuh ulama-ulama trok. Nyan keuleubehan gobnyan. Nyan keuh pakon gobnyan asai mulod Nabi galak that jak caeng-caeng leumo sagai. Rupanya teuh geusie leumo bak gobnyan mandum ureuëng trok. Awak rayeuk-rayeuk trok bak gobnyan. Ureuëng rayeuk-rayeuk padahai gobnyan ureuëng biasa mantong. Moto-moto mewah teudong bak rumoh gobnyan, ijak bak gobnyan. Ya, undangan gobnyan. Nyan geuceurita. Nyang lôn neuk peugah nyoe hai mieu, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, aneuk muda nyan asai ka itamong mulod kok seunang até. Meunyoe basa nyoe na minyeuk wangi, boh kok galak seunang that até. Sabe-sabe lé nyan. Bak siuroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Hana soe jak bak aneuk muda nyan meuninggai. Ureuëng gasien hai mi soe jak man. Keunan lagée lam gampông tanyoe meuninggai ureuëng kaya teungku manyét mantong ibadah, papeuen bungong ka peunoh jalan. Ya kan? Hai kon mandum gampông, tapi na lagée nyan. Teuta-eu tameuninggai ureuëng kaya manyét gadai po, papeuen bungong ka trok. Turut berduka cita, turut berbela sungkawa. Pokok jih pulan atas berpulangnya bapak pulen, atas wafatnya bapak pulen. Nyan keuh meunyoe ureuëng kaya meuninggai. Meunyoe meuninggai tanyoe gasien sampai ka poh 2, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda ka rhah nampak cok. Nah, nyang keu kala bintéh rumoh baju dua. Rupanya meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Watée hana soe jak meusidroe hai mi meutuwah ka jula uroe meudeuh teuk su i langét. I langét su. Lam kitab bah. Kiban su meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunan tu. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su di langét. Ubena ureuëng nanggroe Basarah geuteubiet u luwa, geudong bak jalan, geu-eu teuh u langét. Ubé raya su. Geukalon u langét, hana deuh ureuëng, su mantong. Nguyo geuteuk. Keujeuet tanyoe teuta-eu, teu su mantong hana ureuëng, ka yo teuh kan? Burông na tom teuta-eu nyan. Hana su mantong. Nyang beureutéh teuplueng. Meunyoe ka teuta-eu, oh, ka ada. Ya, kan? Nyan ni. Keujeuet teugeulanteu lam tanyoe. Pum, geulanteu. Na yo teuh, Tuhan? Wah, ya, meuteungku ya. Teungku nyang teuga ibadat ya. Pum, geulanteu. Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Igat nyan mangat je doa. Teungku, itanyoe han jidoa, tum, ka peulét TV. HP ka peulon, ijak igeulanteu lampu, lampu ka peulon. Peulon lampu-lampu duek dalam teupot. Rupanya ka abéh ya ureueng. Watèe ka ya geubak su, "Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah wali min auliyaillah, nyang keu wali daripada wali Allah." Geubeudôh ureueng geujak cok manyèt aneuk muda nyan. Ka jula ka. Nyang keu barô troh ureueng, cok manyèt seumanoe. Abéh seumanoe peugaphan. Abéh peugaphan seumayang, abéh seumayang seumiyueb. Oh, lheueh geutanom mandum, ka abéh mandum, beudôh ureueng jak woe. Ureueng kaya geuseubab su langèt ubé raya, hantom geudeungoe. Beudôh jak woe teuh, rupanya watèe ka jula malam, ka teungoh malam, ureueng ka abéh teunang mandum nunggu. Ureueng ka abéh teungeut, meumeulumpoe teuh ureueng. Ubé na ureueng lam nanggroe nyan mandum geumeulumpoe. Nyang aneh, saban lumpoe. Lumbung. Ibu tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Mandum meulumpoe. Saban ju lumpoe, bak saboh nanggroe geumeulumpoe. Peue lam lumpoe geukalon aneuk muda nyan. Geukalon aneuk muda nyan lam istana cukup lagak, lagak that-that meuh istana jih. Ijih duek keudroe nan, bajèe cukup tari, bèe cukup wangi, jih cukup ganteng, makanan cukup mangat-mangat. Teungoh ikhém-khém keudroe. Ubé na ureueng lam teungeut geuteumanyong bak aneuk muda nyan, saban tanyong mandum, sabab saban lumpoe. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, meunyoe basa nyoe, ngon peue ka rumpok keuleubèhan lagèe nyoe? Peue jeuet kah leubèh that lagèe nyoe? Ijaweueb lé aneuk muda nyan sira ikhém, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng gampông, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali nyan jamal kan cantik. Jamal cantik. Jadi bitajammali meunyoe bahasa tanyoe dengan bersolek, mempercantik diri. Asai tamong mulod kupeugleh-peugleh droe kusaga. Nyang keu maka cinta kepada Nabi, maka neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beserta ureueng nyan dalam syurga. Ya, ni kan. Nyang keujeuet malam nyoe tanyoe kan neujak keunoe keu keuneuk kalon lôn kan? Jak kalon lôn. Pupuk nak kalon. Adak meuartis trok, oh. Adak Abdul Somad trok, nyang ka nyan. Jadi nyang takalon Abdul Wahid cit inoe gampông. Dum cara aku tagoe. Nyoe teuma ka tuwoe aku. Nyoe keunan-keunan na syarat. Ka, meunyoe meunan hai mieu tajak malam nyoe kon tajak kalon teungku, tapi karena tajak deungoe cerita lahé na seunang keu Nabi. Neu malam nyoe, nyan droeneuh nyang ka duek kan lakèe meu'ah. Nyang duek ateueh tika dua lapéh droeneuh alhamdulillah. Na nyang duek ateueh teurepai ka bunoe ka pulok punggong. Nya. Nyan hana geuthèe, hana geuthèe. Neupreh keu ateueh neubeudôh, nyang bèk neueu bak punggong nyan. Peue geutoh iek bèk neueu keu meunan. Bulut punggong neuh, punggong neuh ka bulut. Tapi hana teurasa punggong bulut malam nyoe pakon, karena keuneuk deungoe cerita na, nya mudah-mudahan beusapat ngon Nabi dalam ka jeuet dakwah jeuet. Oh, jai. Ka, peugah that bak tham nyoe hanjeuet awak. Aku nak cerita that-that tapi. Ha, tapi kita bak that pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, rupanya Nabi geupeumulia lé Allah. Watèe geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk barang nyang meusangkot ngon Nabi. Nampak? Hana keunoe kalon. Quran mulia apa han? Mulia. Kulét leumo hana mulia. Peue pane mulia kulét leumo lé tacaéng talhat bak pageue meunyoe keu icok lé uleue, icok lé meuruwa. Kulét leumo hana mulia, Quran mulia, tapi cicok kulét leumo rhah beugleh, adèe beutho. Alheuh nyan peugöt teuh keu lapék Quran, neucok beulagak keudeh, neucok neupeugöt keu lapék Quran. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, kulét leumo jeuet keu lapék Quran?" Bah kulét leumo meunyoe suci pun masalah. Igob kulét unta na ipeugöt di Arab. Nyoe keu contoh lôn peugah, teuma galom na ureueng peugöt pada nyoe kan? Ah, nyoe keu contoh. Meunyoe ata suci, tacok kulét leumo tabalot Quran. Ci neueu, ban tabalot kulét leumo, kulét leumo hana yum, Quran meuyum, Quran mulia, kulét leumo hana mulia. Tapi ban ka jeuet keu lapék Quran, poh 3 malam tabeuet, poh 4, siteungoh 5, tabeudôh ban tabeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Ka tacom Quran. Ban tacom Quran, ka mucom kulét leumo. Nah, ni pakon mucom kulét leumo, kai meungon ngon Quran. Nyang keujeuet bak piléh ngon negara. Asai beutôi bak tameungon tanyoe-tanyoe mulia. Itanyoe na peureulèe teuta-eu ureueng icôm-com jaroe, kana bak tanyoe i Aceh nyang model teuteugom lé aneuk miet, teugom tanyoe tuha com jaroe meunoe balek-balek kana. Balek-balek kana, ya. Na ureueng lagèe kan? Soe? Abu Paya Pasi, Abu Manan Blang Jruen, Abu Lhok Nibong almarhum, Abah Ayub nyoe uroe nyoe, Abi Jafar di Lhok Nibong, ya kan? Abu Kuta Krueng, teuteugom jaroe lé ureueng kan lhèe-lhèe geupeut geu balek-balek. Itanyoe na hawa teuh lagèe nyan bicôm jaroe lé gob. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet teuh nyoe. Hana payah beuet. Ngat icôm jaroe nyan, kiban cit tameungon ju ngon ureueng nyan. Ngon Abu Paya Pasi ju tameungon, tajak ju beutoe ngon Abu Paya Pasi. Tajak ngon Abu Paya Pasi lé tamumat jaroe, tadong beutoe ju. Siap beumupok bahô. Tacok ju jaroe tanyoe, keudeh lam geutiek Abu Paya Pasi taculok. Maka taculok jaroe tanyoe lam geutiek Abu, jaroe Abu hai jak keu lam geutiek tanyoe kan? Ha, kan meusapat jaroe ngon jaroe. Teugeujak Abu siap, itanyoe sampéng Abu. Teuma ureueng laén iteugom Abu tu. Ibeudôh jak rungkam Abu siap, icôm jaroe Abu ibalek-balek. Man jaroe tanyoe lam geutiek Abu tajok aju tiga. 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe droe keunan nyang silap lam kawan. Deh iteugom Abu. Ah, jaroe tanyoe inan. Dua ke? Icôm jaroe tanyoe, taniet latée ni kan, takheun, ah, ka eu ciret ka lheueh. Nyan hana payah bôh minyeuk wangi, minyeuk wangi ri, Fresh Care ju tabôh. Rungkam. Cong, rungkam. Abu ka bèe wangi keuh, tanyong minyeuk wangi, tanyong Fresh Care. Iroe ku ka lôn peulaku bunoe awak nyan, tigom jaroe. Fresh Care. Nah, nyang kaya upi-upi idong. Kan? Engke bèk ka rungkam-rungkam jaroe lôn kapreh nyoe, kutreun nyoe kuboh lom nyoe. Ka, anu, pakon icôm jaroe tanyoe, ka tameungon ngon ureueng muli. Ha, silop neukalon. Silop swallow padum yum. Ha? 100.000. Oh, 7.000. 10 hanjeuet kheun, 10.000. 10.000 yum silop swallow. Tapi soe-soe. Meunyoe ureueng sôk, ureueng mulia, silop-silop mulia. Bang sôk Abu Paya Pasi sôk silop swallow. Nyoe keu contoh kan. Bang geujak Abu Paya Pasi pluek geutamong lam rumoh. Nyan silop-silop swallow na soe tijik nyoe. Nyan tanyoe hakim labo meuleuhop ngon patu tajak. Tajeuet bloh silop Abu. Ha, tajeuet, pan tajeuet nyan. Silop-silop swallow nyan meunyoe tabloh salah-salah cit tumbok lé awak nyan. Puam, kurang aja ka silop-silop Abu ka bloh. Nyan kan, icok silop-silop, itijik ipeutamong dalam. Nyoe Abu tu, mam nyoe tanyoe tu. Kan doa. Hana pre gadoh silop. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi. Tajak lumbôi 11, tadawa ka lumbôi 10. Lumbôi-lumbôi ju. Tuléh lah mi rumoh, hek. Tatuléh takoh lam mata krok. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri laén-laén nyang kon. Nyo mi kan? Ha, neukalon. Tapi ci neukalon meunyoe ka imeungon ngon ureueng mulia, polpen. Yum polpen 10.000. Iduek bak gantong Abu Kuta Krueng, geukheun lé Abu Kuta Krueng, "Keunoe jak siat." Ci tuléh siat lam HP teungku nyan. Di ureueng cok nyan meunoe jaroe meutindih, jaroe geucok, siap geucok. Lheueh geutuléh, atai geupulang meunoe, kan geu-eu ku Abu, nyang pat Abu. Polpen 10.000, meu-eu keudeh. Kan keu polpen, keu ureueng po polpen ni. Meunoe cara ju. Mam nyoe agen sawét jok. Ka tuléh siat leumo jih, cit tapulang. Keumudian cara pulang, ya. Oh, nah, betul cara haram. Kan nyuruh meulambong keunan. Apa dia iya tu? Iu nyoe, inyoe tu. Kan, padahai nyan polpen tak. Tuan buka contoh. Ha, ni, dah gelawak. Pakon meunan buet nyoe? Karena hana mulia. Nyang keujeuet Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan, dumpeue ju geupeumulia. Trok bak silop Nabi geupeumulia. Silop Nabi Musa. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid. Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah. Watée Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa, silop bak gaki. Neukheun lé Allah bak Musa, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Bék sôk silop tamong lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Lam Masjidil Aqsa, Palestina. Ya, nyan meuseujid mulia. Suet silop, meubroh geusuet silop Nabi Musa. Nabi Muhammad geu-Isra dan Mi'raj, kan geu-ék bu laôt. Nabi Muhammad Isra Mi'raj bu laôt. Geu-ék u langét. Hai, soe mulia langét ngon bumoe? Mulia langét, mulia langét. Pakon, i bumoe nyoe kon dum peue leungkap. Meusti tanyoe lakée meu'ah. I Batang Neuheun peue nyang hana, ci jaweueb sigoe. Ureuëng tinggai seumayang na peue hana? Dum rati ka gampông. Hai dan, meunoe, ilôn i meuseujid nyan ka seuréng lôn seumayang tapi seuréng lôn piôh-piôh asa na meunyan nyan lé ngon soe meurumpok inan. Teuk ureuëng seumayang gaya banyak. Musala trok luwa meusiseue, ureuëng tan di dalam. Ureuëng piôh sangat. Ha, ya kan? Nyoe lakée meu'ah nyoe. Peue seubeuna jih ureuëng hana seumayang, peue lakée meu'ah, rugoe mantong. Beu bak taseumayang nyoe. Hai alasan macam dum, ya kan? Ha, cit neukalon. Ureuëng tinggai seumayang na, ureuëng tinggai puasa na, peue hana, i Batang Neuheun. Na gaya banyak. Ureuëng hana jak haji na, ureuëng hana boh jakeuet na, bak tanyoe ureuëng lakée meu'ah, dum peue leungkap barang na. Tapi i langét teungku hana. I langét kan cukôp mulia, na ureuëng tinggai seumayang i langét? Hana, hana ureuëng. Hai, maksudnya hana ureuëng nyang hana seumayang. I langét na ureuëng. Soe i langét? Nabi watée geu-Isra dan Mi'raj, geuék u langét keu na ureuëng, na meurumpok para nabi. Na Nabi Adam, na Nabi Isa, Nabi Musa, macam-macam tu kan. Ya, Nabi Idris, Nabi Yusuf, ka meurumpok i langét. Ha, tanda na ureuëng. Meunyoe meunan di langét nyan ureuëng-ureuëng mulia. Meunyoe meunan langét mulia, teungku. Soe lom i langét? Malaikat. Malaikat i langét. Malaikat kan makhluk mulia. Nyang keujeuet manusia han teumbôs ék u langét. Kaphé ka jameun ka seumiké kiban cara nyan ék u langét. Tidak bisa akan tembus. Kenapa? Karena jikuto. Tanyoe dosa le dosa. Ureuëng nyang meudosa han jeuet geuék u langét. Pakon Nabi Muhammad bisa tembus tujuh lapis langit? Karena Nabi Muhammad sangat mulia. Nyang lôn keumeung cerita mi, Nabi geuék u langét ngon silop. Silop bak gaki, geuék ju langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Bak langét keutujôh nyan na aras, na teumpat meusapat ubena malaikat, teumpat nyan paleng mulia. Adak bahasa geutanyoe nyoe lakée meu'ah contoh kan. Adak bahasa geutanyoe lagée panggong nyoe, meuileung teuambal inoe. Nya keuh ka hana mandum ék kan? Ah, hana mandum, persilakan watée ék, ék lôn siap, ék lôn. Meusi lôn ék lôn lakée meu'ah nyoe keu contoh. Meusi boh ambal ku lagak bunoe. Ureuëng laén isut silop lôn. Meunyoe lôn ék lôn, lôn peuék silop-silop, ék beungéh panitia. Ha, kan? Pakon kana geupreh geuwahé beulai. Keu masalah kuto ambal saba bak dor seumir singoh. Cuman karena Nabi Muhammad muphom, muphom. Adak lôn lagée nyan cit kadang kan. Muphom, ma sigoe-goe kadang ureuëng salah muphom. Keu mantong ambal lagak keu roh tasut silop nyoe kan. Ha, nyang keujiek lôn beutôi-beutôi meunan ku hana lagak meunan. Hai ku awaknyan pat kuto ipeuék silop meunan watée. Ha, ka? Ha, rupanya Nabi Muhammad watée trok bak nyan, bak aras nyan. Teuingat Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe, nyoe aras teumpat mulia. Maka Nabi geusut silop. Watée teungoh geusut silop, geukheun lé Allah bak Nabi, "Muhammad, na lôn, ya Allah." Bék sut silop. Bék sut silop. I Nabi Musa watée geuneuk lôb lam meuseujid, sut silop. Nabi Muhammad, "Muhammad, bék sut silop. Leubeh mulia silop gata ata yub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan Muhammad, lôn peugét aras nyan wab na gata Muhammad. Meunyoe meunan bék sut silop, bloh aras nyan ngon silop gata. Aku ngon ateueh silop, ngon silop juga ateueh aras. Nyan ban mulia silop Nabi Muhammad. Na tom neueu droeneuh silop Nabi Muhammad? Hana, tuléh dek bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi Muhammad meunyoe neuneuk kalon gambaran replika, meunyoe bahasa lawét nyoe kon gamba, ipeugah gamba. Kana lakée meu'ah, ya, tupi je tupi kamoe agam nyoe. Nyoe saboh model kana tupi Sirul Mubtadin. I ateueh tupi nyoe kana nyang na meugamba meunoe. Gamba jih meunyoe tapeudong tupi meunoe kan lagée gamba pintoe geureubang meuseujid kana meutuléh siap agak tincu, ha, meunan bacut kana. Ah, kana ya, nyang bak tupi nyan. Nyang keu nyan silop Nabi Muhammad, nyang gamba silop Nabi Muhammad. Man pakon geupeuduek bak ulée lé ureuëng. Rupanya aras itu tempat yang tinggi, makna aras tempat tinggi. Manusia, bak manusia, bahasa Arab kon aras, ra'sun. Aras, ra'sun, ra'sun kepala. Meunyoe meunan pakon tapeuduek bak ulée? Karena ulée tempat yang, ya, peuduek di nyoe bak ulée, walaupun nyoe na ulée laén di miyueb. Hai ulée tu, dek homo laén. Ya. Pane nyoe lagée nyan, kadang neukarang-karang cerita Teungku. Lôn jak u Medan bak saboh uroe, lôn jak u Medan, lôn jak dakwah bak Aceh Sepakat di Medan. Watée jiundang lôn watée nyan bak Aceh Sepakat di Medan, keubeutulan jipeuéh lôn bak saboh hotel. Saboh hotel, nan hotel nyan Grand Jame di Medan. Grand Jame atau ureuëng Matang Geulumpang Dua, Pak Wan nan geuh nyan. Keubeutulan watée nyan keuneuk jak u haji sampoe geuyue peusijuek bak lôn. Rupanya lôn jipeuéh di bak hotel nyan. Geukheun lé ureuëng po hotel nyan, "Teungku, beurangkajan mantong neujak u Medan, kon sunat éh inoe, Teungku, wajéb éh bak hotel nyoe." Geuyue éh bak hotel geuh nyan sabe. Watée woe geujok péng keu lôn 1 juta, geujok péng lam amplop. "Nyoe seudeukah lôn, Teungku, hotel pré 1 juta," geujok. "Pajan mantong neujak u Medan, hinoe neuéh, Teungku." Ilôn meunyoe lagée nyan meuseureutoh goe ék keunoe. Nyang peurtama hotel pré, nyang keudua 1 juta ongkoh éh. Pat laén kon péng tanyoe irabah, iramah lé awak po hotel. Jadi nyang lôn keuneuk peugah, geukheun lé ureuëng po hotel nyan, "Teungku, kamoe lam 3 minggu sigoe na beuet bak hotel nyoe." Nyan nyang teugleng nafah lôn. Ingat lôn, i Medan na beuet rupanya. Na beuet kamoe, Teungku. Soe tukang seumeubeuet lôn tanyong. Aneuëk Abu Keumala, Abi Wan cit nan geuh. Aneuëk Abu Keumala. Nyang meunyoe neujak u Medan neutanyong Abi Wan. Abu Keumala nyang beuet di Mudi. Ah, nyoe bak Abi nyoe kan jeuet neutanyong. Nyoe Abi nyoe di Samalanga kan? Nyoe na gamba Abu. Di Samalanga geubeuet, Abi Wan di Medan. Rupanya aneuëk Abu Keumala almarhum. Nya, lôn pernah lôn jak bak rumoh Abu Keumala. Rupanya geukheun di nyan bak lôn lé ureuëng po hotel. "Hai Teungku, na kitab nyoe bak droeneuh." Geuduek ulôn duek inan bak keudè nyan, bak nyan teungoh geubeuet kupi, geuplueng dalam geujak cok kitab, saboh ubé raya kitab. Kitab ata geukarang lé Abu Keumala. Geukheun, "Na kitab nyoe hana?" "Oh, neucok keudroe saboh ban, seudeukah lôn." Lôn cok lôn puwoe teuk kitab nyan, lôn lop teuk kitab nyan. Rupanya nyan keuh lam kitab nyan meurumpok ceurita that nyoe. Nya, meunyoe Abu Keumala lam kitab nyan cit geupeugah gamba-gamba silop julom. Nya, bahwa keumuliaan silop Nabi Muhammad. Ha, nyan na dawa lom. Nyoe dawa ka jak rumoh kayée peuleumah kitab. Artinya nyan ban keulebihan Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia lé Allah ka. Ahli nyan. Meunyoe ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, geupeumulia teuk umat Nabi Muhammad. Ya, geupeumulia teuk tanyoe. Ci neukalon, asai ka mulia barang saboh barang, mulia barang laén meusangkot bak barang nyan. Tapi lagée haba ceurita bunoe, kulét leumo meunyoe tapeungon ngon Quran, poh 4 malam icom lé gob. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adée butho teungku peugöt keu tambô peuduek meulasah. Maka siteungoh 4 ipoh lé gob. Beudôh aneuk miet muda teungoh malam siteungoh 4 iseutôt kayée hai rumpok ngon gob peunyampoh iseupôt. Ipéh geurubong, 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 ipéh. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong bak ureuëng nyan. Keupeue neupoh kée, Bang? Geuteu'oh lé ureuëng poh, sawo hai limpa. Man sawo-sawo neupoh lom. Geuteu'oh lé ureuëng poh ka meungalong tambô ma. Aci ka meungon ngon Quran, pasti kucung. Ya, ni. Rupanya tanyoe asai ka salah meungon ka meuramah. Nyang keujeuet trok bak piléh ngon na. Lam kitab hanjeuet meungon barangkasoe mie. Na ngon nyang jeuet tameungon, na ngon nyang hanjeuet tameungon. Maka na adab-adab berkawan dalam kitab. Hana mandum jeuet tameungon. Ya, ikheun lé aneuk dara, "Alah Teungku, kita kawan kan jangan pandang-pandang bulu Teungku. Siapa pun kita berkawan." Betul deh. Kawan jangan lihat-lihat, jangan pandang-pandang bulu. Tapi yang banyak bulunya jangan berkawan, nyang gong hai bangai. Ikah engkong pih ka peusaban ngon ureuëng. Hana mandum jeuet tameungon. Aci neukalon beuh na ngon nyang jeuet tameungon. Na ngon, hai, walaupun tameungon mandum jeuet, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh, na ngon bék hanjeuet ba u rumoh. Toh contoh ngon jeuet taba u rumoh. Meusi tameungon na ngon teungku, teungku ngon teuh. Ha, meurumpok teungku ngon. Nyan meunyoe taeu nyang teungku-teungku bacut taba u rumoh. Iseuôt lé banyak, "Nyan teungku ba u rumoh," ka deungoe babeh lé. Teungku taba u rumoh, lheueh taba u rumoh, nyan na keulebihan bu, meusi khanduri, tabi bu. Nyoe basa teuh keunan sigoe-goe rôh puwoe eungkôt panggang. Teungku tapajoh eungkôt panggang sigoe, pajoh, lheueh pajoh siat. Tapeugah kupi dua aneuk, peugah kupi keu teungku, sira taduek tapeugah bak teungku. "Teungku, ilôn teungku kon geuthat treb ka teungku. Ci teungku deungoe sigoe Fatihah lôn baca. Lôn keumeung baca Fatihah nyoe, ilôn kan Fatihah jameun that, hana pernah jih, hana pernah update nyoe. Hana pernah direges meutiga bila mah. Ci Teungku deungoe Fatihah lôn nyoe Fatihah jameun ku, aléh beutôi lah nyoe. Ci Teungku simak sigoe, geutat treb ka lôn seumayang. Gét, gét. Ci Teungku deungoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Beutôi, Teungku? Hop. Salah. Nyan ka teugleng nafas. Pat salah, Teungku? Nyan kon sin, sad. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sad, siratal. Ilôn ngon sin neukheun. Ihdinas siratal mustaqim. Iji meunyoe ngon sad, siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Tapi meunyoe ngon sin neubaca lagèe droeneuh baca, ihdinas siratal mustaqim. Siratan keupiting makna jih, bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus. Jadi, neuyue tunyok bieng tabe-tabe. Nyang keujeuet droeneuh watèe seumayang lam umpung bieng. Ka beutôi, Teungku, ka beutôi, Teungku. Ikèe tabe-tabe lam neuheun nyan, Teungku. Malam Jumat igoe bijak u meuseujid, ikèe lam umpung bieng. Dua goe ka ikab lé bieng, Teungku. Bak jaroe sigoe, uroe nyan cit. Alah, ya Allah, Teungku, hanjeuet kupeugah, Teungku. Pakon, hanjeuet kupeugah, Teungku. Lalu kiek pai ka. Hana ku-eu, Teungku, teungoh kudrop bieng jih, idrop, ibeudoh bieng jih, idrop bieng droe. Berarti salah tu. Perbaiki. Ci kheun sad sigoe. Sad, Teungku. Ci ulang. Ihdinas siratal mustaqim. Oh, ka bereh, ka bereh. Ya. Aci Teungku deungoe lom sigoe teuk, ilôn duek antara dua sujud, Teungku na beutôi. Rabbighfirli warhamni waduburni. Oh, ka salah lom. Wujud kan waduburni, wajbur. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Idroeneuh wadubur neukheun. Rabbighfirli warhamni waduburni. Dubur nyan lam kitab kubul dan dubur. Kubul rot keue, dubur rot likot. Peue ta, Teungku, rot likot nyan? Leubo. Wahai Teungku, peue ta kukheun, Teungku? Ai keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubri leubo keu lôn. Jadi, droeneuh geutat treb kan lakèe-lakèe leubo laén mantong. Patôt keu Teungku, teuh ék, kupayah hidup. Ha. Nyoe keu model nyan. Contoh, nyoe contoh. Entah teuh tapeugah nyoe keu lucu, padahai kan ileumèe nyoe. Cuman cara deungoe nan dong. Ci deungoe mi. Ha. Droeneuh mi watèe neusujud bak tika, peue ta neukheun. Di lam seumayang watèe neusujud bak tika keunan. Watèe sujud peue ta neukheun. Pupuk jatuh bangun. Lam seumayang, watèe neusujud bak tika, peue ta neukheun. Ci neudeungoe lôn kheun. Ci neudeungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Nah, nyoe ka salah. Geutat treb ka salah. Hai Teungku, kamoe Teungku, pernah Teungku salah. Kiban cit nyang beutôi Teungku? Ah, ci deungoe lôn peugah. Subhana rabbiyal a'la, watèe takheun nyan, ci neueu a'la. Nyan kalimat a'la dua boh jih. Ka tapuwoe bak ceurita jameun watèe tabeuet aleh ba. Aleh. Seubeuna jih aleh nyan hana baréh. Nyang mubaréh lam kitab hamzah. Itanyoe ka mangat kheun aleh teubaréh a keunan. Hana aleh teubaréh a jih. Ya, kan? Nyang na hamzah. Ha, ka. Cuma ka keuh ka, takheun jua ka biasa meunan. Aleh ipoh in. In, keunan in nyang teuha babah meunoe, nyang bulat pruet ih. Ha, aleh ipoh in teubaréh peue? Teubaréh a, saboh. Saboh teuk. In ipoh in, dua boh in. In ipoh in teubaréh peue? In. Ha? Oh. In ipoh in teubaréh oh. Teubaréh a. Aleh ipoh in pih teubaréh a. Nyan, ni kala. Engka saban, eh? Padahai laén, huruf ka laén, saboh aleh ipoh in, saboh in ipoh in. Lagèe ureueng tuléh Wahid. Pak, Pak Wahid, Wahid, Pak. Nyoe pat nyang tuléh nyan W A W H I D bak ujong, Wahid. Meusi tuléh saboh teuk W A W H, bèk ipeugah I, ipeugah E, iboh deuh bak ujong, peue ta baca? Hék, wahid. Saboh iboh deuh, meusti saboh wahid, ya kan? Iboh deuh bak ujong. Saboh teuk tapinah deuh, saboh deuh bak ujong. Peue ta bacaan? Wahid cit saban. Huruf ka laén, bacaan pun jeuet saban. Bahasa Arab laén. Meunyoe meunan beutateupeue watée sujud nyan peue ta, "Subhana rabbiyal a'la", Subhana Maha Suci, Rabbiya Tuhanku, a'la yang lebih tinggi. A'la makna jih tinggi. Tulésan a'la nyan aléh ipoh in, kon in ipoh in. Meunyoe aléh ipoh in kiban cara takheun, ci deungon, "Subhana rabbiyal a." A, sebab kon aléh kon a. "Subhana rabbiyal a", beuteuha babah. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng beutajwid, babah beuraya-raya ju teuha. Mana droe? Meunyoe malée bak teuha babah, salah seumu masa. Ya, "Subhana rabbiyal a." Aléh nyan ain. Ha, a, ain. Ain lam rukung tu. Meunyoe aléh ipoh in kiban cara tabaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Meunyoe a'la bandua a'la, a'la, ain salah. Aci teuneutreuk. Ban tatre keudroe subhana rabbiyal a. Subhana rabbiyal a. Ikei hanjeuet ku lagée nyan. Geutan hom hanjeuet ku iro ku. Ya, ni kala payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah keu lagée heueh deh. Itu nyang seumayang lagée heueh, nyoe ju peue nyang roh ju meurumpok, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Hom ya Allah, nutung tueng, tueng jok gob deh. Ya, ni kalau tapeuriksa laén lom, ni kok jai salah mi. Han tatem peuriksa huruf. Han tem meurunoe. Nyan keuh peureulée ngon nyang lagée bunoe tacok tapuwoe u rumoh. Na ngon hanjeuet ba u rumoh. Dah ngon hanjeuet ba u rumoh. Ya, ci deungoe ngon hanjeuet ba u rumoh. Meurumpok ngon cukôp ganteng. Ureuëng putéh raya panyang. Tanyoe hana ganteng. Itanyoe peurumoh teuh cukôp tari rumoh. Kôb lagak peurumoh teuh putéh gleh, keudeh peurumoh teuh tanyoe hana ganteng, nyang peurumoh teuh cukôp lagak, itanyoe hi ka tron Thailand. Teuma lé keubat raseuki ka keu item. Bak item ngon tanyoe, itanyoe na ngon cukôp ganteng, nyang ngon ganteng nyan bék ba u rumoh. Eutôi lé peurumoh teuh ganteng ngon geutanyoe. Ibeudôh ngon geutanyoe meunyoe ka taba u rumoh, ilakée leumbôi HP peurumoh. Ichat. Itanyoe watée tachat, payah tajak bak bot, tajak ceumeuchat. Ijih lam rumoh tanyoe iteumeung ceumeuchat, plôk-plôk chat, iteumeung bak peuluwang. Itanyoe ila oh, dideh dalam boh bukan. Ijih lam rumoh tanyoe iteumeung lam boh tutuasan ipuwoe. Pulang buah go hanco buci. Ya, maka na ngon nyan sekedar bak keudè kupi bayeue, iya ka abéh urusan. Itanyoe ikheun lé ngon, "Hai, pajan kujak u rumoh sigoe?" Hana payah kajak, di lôn meujareung that na i rumoh droe. Ya, beuna. Ya, maka nyang ngon nyang jeuet peurunoe geutanyoe, ngon nyang gét. Ya, maka ci neukalon teuk cara meungon. Ha. Neukalon moto mantong, nyan moto meusén, ata ipeugét manusia, tapi meungon ituri neumi. Aci neukalon taidong malam, nyan pat matang neuheun jameun na teungoh taidong tronton, tronton mandum malam mubaréh nyan kan. Watée na Bang Lah lôn meukat-meukat mi jameun. Bang Lah ka ibah ho geuh. Taidong moto tronton, tronton mandum. Taidong moto bus, moto bus mandum. Ya teupo aneuk lom la ilaha illallah. Kuglawang boh u. Kan? Neukalon moto taidong tronton ngon tronton, moto bus ngon moto bus, Hiace ngon Hiace taidong nyan kan? Moto rayeuk ngon moto rayeuk, moto mewah ini taidong moto mewah. Innova, Avanza mubaréh idong. Na taneuk eu droeneuh, Pajero Sport, inan teudang, nyan dudoe jak dong moto mu tulak lam kawan. Ha, na moto mu, tapi moto mu idong. Nya, meunyoe meunan kadang dup moto mantong ipiléh ngon. Nya, dup, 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 dup. Tajak bak pajak nyang meuka eungkôt kalon. Surée sabe-sabe surée peusapat. Ireugak sabe-sabe reugak, ibiléh sabe-sabe biléh. Na tom pernah ureueng meukat surée geujampu ngon biléh? Hana. Na tom eu surée meujampu ngon reugak? Hana. Na tom eu biléh meujampu ngon reugak, sabe geujampu ngon reugak? Hana. Meunyoe meunan sabe ngon sabe. Nyan neukalon dalam udép tanyoe lagée nyan. Piléh-piléh ngon nyang neuet. Ka, woe bak thot cerita. Kan, kan. Hai mi, nan deungoe beu teuk. Kan, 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 kan. Beu teuk. Oi. Nyang that trép ka kudakwah. Poh 9 meunoe mulai dakwah. Nyoe ka poh 11 lewat 15. Meunyoe Abdul Somad ka bunoe kaya woe. Untông Abdul Wahid. Beu teuk lôn peugah. Ka geupeumulia Nabi nyoe, maka geupeumulia teuk barang meusangkot ngon Nabi, uroe lahé Nabi phon geupeumulia. Watée geupeumulia uroe lahé Nabi, geupeumulia teuk geutanyoe umat na, ya, neugalak. Aci neu mulia geutanyoe, keulebihan tanyoe, geupeugah keulebihan bak tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama, hai mi meutuwah, Nabi tanyoe Nabi nyang akhé zameun. Nabi nyang akhé zameun. Maka geutanyoe jeuet keu umat nyang akhé zameun. Rupanya ureuëng hinoe lôn kalon teuk khauri tanyoe barô meuhabéh cukôp mangat-mangat makanan. Kok jai sie leumo geupeuduek udeueng bebe raya. Rupanya watée trok lôn keunoe tanyoe ka poh 8 leubeh. Poh 8 kali seumayang Isya barô trok lôn. Ureuëng inong ka geupreh-preh lôn bak jalan. Rupanya awak preh nyan ka deuk, ka bunoe. Ka bunoe Maghrib. Geupreh khanduri ka lheueh geupeuduek lé umi lam rumoh. Tapi hanjeuet pajoh. Pakon hanjeuet pajoh, rupanya preh ureuëng terakhir. Lôn terakhir. Putus aku lôn. Idroen malam nyoe dakwah bunoe protokol na, awak meuseulaweuet na, awak meulagu na, bagi-bagi piala na, nyang neupreh nyang awai peue nyang akhé. Ah, ni leubeh nyang akhé. Idong na susah. Ada ni awak droeneuh ba awai nyoe, lôn tak akhé ko. Kita ko lôn ilée. Meunyoe meunan, Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad geupeugah nabi nyang akhé. Artinya tanyoe jeuet keu umat Nabi, geupeugah keu umat nyang akhé, peue keulebihan tanyoe akhé. Rupanya tanyoe akhé hana payah preh gob. Tanyoe umat Nabi Muhammad, nabi nyang terakhir. Gob umat nabi awai. Umat nabi jameun ho ka dum? Cin jaweueb teuh. Meusi Nabi Nuh jameun ho ka umat geuh? Nabi Nuh ka meuninggai, umat-umat geuh ka meuninggai. Awaknyan ka lam kubu. Umat nabi awai ka lam kubu. Tanyoe mantong lam keuleumu. Igob geuthat jira ka keunong lam kubu. Meusi na kubu lakée meu'ah nyang pat, nyang kubu, ha. Ah, meusi tanyong nyang peugah nyang kubu jameun Teungku. Dum na jameun. Na meu-30 thon ka, 30 thon jameun ni deh. Umat Nabi Nuh na nyang ka 30.000 thon ka. Ideh lam kubu. Ka meuploh-ploh ribée lam kubu. Teuma ureuëng lam kubu droeneuh. Meusi teukeudi tapeugah tanyoe, nyang seunang ka jeuet, nyang susah. Dum ureuëng susah lam kubu. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Hanjeuet geujaweueb. Peue tugaih malaikat Nangkir? Poh kan? Bam lé geupoh. Ci neubayang teuk meuploh ribée thon ka keunong poh awak lam kubu, bam lé, bum lé geuhambo lé malaikat. Maka iteubiet su lé ureuëng nyan dum geukheun, "Hai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe?" Geuteu'oh malaikat, "Kiamat." Kiamat barô piôh geuteupoh malaikat lam, barô bangkét teuh. Keu maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat?" Lé geutat trép, "Gob ka hana kiamat, kiamat." Geuteu'oh malaikat, "Oh, jeuet kiamat. Ilée awak matang neuheun kalau habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon ureuëng matang neuheun? Geujaweueb malaikat, "Awaknyan umat Muhammad, galom habéh umat Muhammad hana kiamat dong." Itanyoe mantong na kengkeng, itanyoe lalée ngon TikTok, ih, gob geuthat, geujra ka keunong geutok. Keunong poh bak malaikat. Nya, rupanya keulebihan tanyoe nyang akhé, rupanya bék trép lam kubu. Saboh. Nyang keudua, umu geupeupaneuk. Karena tanyoe umat nyang akhé zameun umu paneuk. Nabi Muhammad paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thon, na nyang 700 thon. Nabi tanyoe 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Umu Nabi 63 leubeh 4 uroe. Lakée meu'ah, ureuëng chik lôn tuan. Nyang di miyueb tenda, nyang agam-agam, na nyang umu 63 kah? Nah, meunyoe umu 63 neuh seutôt Nabi Muhammad, umu Nabi 63 leubeh 4 uroe. Nyang keu 4 uroe teuk umu neuh. Meunyoe seutôt Nabi, nyan dakwah terakhir malam nyoe. Nyan meu'ah dosa aju nyoe sekarang dua. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad, 63 umu Nabi. Maka Nabi tanyoe paneuk umu, nyang keu tanyoe paneuk umu. Leubeh-leubeh umu-umu ureuëng nyang gét-gét, ureuëng gét-gét bah geucok umu neuh. Pakon umu beureukat. Abuya Muda Wali paleng malem di Aceh. Ureuëng paleng malem lé tapeugah nyan. Cukôp hayeue aulia Allah nyan. Tapi Abuya nyan hana panyang umu. Sang teuingat lôn kan, tapi hana that teuingat cit, teungku kalon sama bak Google na tuléh, ya. Umu Abuya Muda Wali sekitar 45 sekian umu meuninggai. Meunan keuh, muda that meuninggai keuh. Abuya Muda Wali, aneuk geuh mandum jeuet keu ulama nyan. Ureueng-ureueng malém bagaih meuninggai. Zainuddin MZ, ukoe hai ureueng muda mantong meuninggai Zainuddin MZ. Arifin Ilham ipat Jakarta nyang peuzikir-zikir ureueng keunan, kok muda meuninggai. Ada nyan Ustaz Jeffrey Al-Bukhari keunan. Peuet lakoe mi pipi ya. Geujak dakwah malam geuwoe ngon Honda mupok trotoar nyan, umu ék keudeh ancô Honda-Honda meuninggai nyan. Muda-muda meuninggai. Nyang keujeuet ureueng asai ka beureukat umu geu Tuhan ka paih bacut ucok jih pula. Nyoe kan Abdul Somad kan? Abdul Somad kan terkenal that kan? Nyoe rahsia lôn peugah bak droen, lôn peugah bak gob. Nyan na trép lé meuninggai. Peuet boh mazhab jeuet i, hukôm carông ureueng lagèe komputer, peue nyang tatanyong jeuet. Maka hana panyang umu. Aneuk nyan lé Abdul Somad langsung Abdul Wahid. Ha, itu. Engkau mampu lo lu kata. Katilah tu. Ini ureueng inong bi Abdul Wahid. Ada mending kena Abdul Muttalib, lain tu. Abdul Wahab. Pupuk kena bak Abdul Wahid kan ada. Ka, meunyoe meunan cit neukalon teuk, umu geupeue paneuk. Tanyoe umat Muhammad paneuk, oh. Nyang habéh gura doa panyang umu na, umu han tem panyang. Na peureulèe doa panyang umu. Keupeue han tem panyang? Hai tameudoa jeuet keu beureukat sagai. Peunteng beubeureukat umu, keu panyang pané na doa nyang cit ka éh nan jatah. Han tem panyang. Teungku Imum na nyang baca doa, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Tawwil umurana, ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun meusireuk bak rinyeun 15 pok meuninggai. Doa-doa panyang umu. Tapi umu han tem panyang. Rupanya keupeue hana geupeupanyang umu tanyoe? Nan tu kan? Nyang keulebihan tanyoe. Tanyoe geupeupaneuk umu, rupanya bèk le desya. Meusi umu panyang desya le. Meusi geubi umu 1000 thon. 1000 thon wajéb seumayang. Ék taseumayang 1000 thon? Meunyo umu paneuk dum tinggai seumayang. Meusi geubi umu 1000 thon, teuga that taseumayang, hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala, teungku 100 thon ék taseumayang, 900 thon desya. Maka le desya ngon ibadat nyoe, ho geuba keu lam nuraka teuma. Watèe tamong nuraka, kok trép azeueb. Itu nyoe umu paneuk. Hana le desya teuh. Pané le desya teuh. Itu nyoe na diskon umu lom. Na umu diskon. Hai ban lahé bak ma teuh pluek lahé na wajéb seumayang laju? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? I kamoe agam umu 15 thon barô taklif, barô mukallaf, barô balek kheun basa tanyoe. Nyan barô wajéb seumayang umu 15. Idroen ureueng inong umu 9 thon barô wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon kamoe inong bagaih teungku ureueng agam teulat, i kamoe 9 thon ka wajéb seumayang. Ureueng agam umu 15 lagèe barô wajéb. Pakon han kamoe-kamoe lagèe ureueng agam teungku?" Hai mi, droeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh. Ureueng inong le bagaih mulai umu 9 thon ka wajéb seumayang. Le piôh-piôh, idroeneuh siat kareuna halangan. Engka piôh seumayang. Nyang model siuroe, model lhèe uroe, na nyang tujoh uroe halangan. Ka pré seumayang. Na nyang model 15 uroe. 15 uroe na payah seumayang, duek-duek pipée rukok uroe. Artinya ukeue kamoe mé, watèe meulahirkan ka pré lom seumayang. Kok le pré-pré lom. I kamoe agam umu 15 thon wajéb seumayang. Plak wajéb seumayang. Na piôh-piôh lom. Hana, hana, hana kan kamoe ada pakai pampers pih wajéb seumayang. Tak ilek aku pakai Softex teungku. Wajéb seumayang. Kecuali dua peue barô jeuet tapré. Nyang pertama, pungo. Ureueng agam, pungo. Nyan hana wajéb seumayang lé. Nyang keudua, maté. Habéh urusan. Man batang ramé gah hana wajéb seumayang. Peue pungo teungku? Oh, kan. Teungoh peupungo-pungo droe. Hai ureueng hana seumayang keu teungoh peupungo-pungo droe. Hana peue nyan, peue beungèh droe keu lôn. Hai ureueng hana seumayang keu leubeh parah bak ureueng pungo. Hai ureueng pungo cit ka meuhak jih hana wajéb seumayang. Nyan, kadang rupanya ureueng inong geupeubagaih wajéb. Akhirnya meunyoe kamoe agam umu 20, syab umu 20, pluek maté, umu 20 thon meuninggai. Nyan koh 15 lé phon. Itu bak kalau wajéb seumayang, koh 15. Berarti kan 5 thon sagai masalah kan? 5 thon. Mam nyoe na tinggai bak dayah 4 thon. Ukoe bèrèh. Bak dayah di Cut na bak Darussalam 4 thon tinggai na. Bak dayah 4 thon seumayang ka bèrèh nyan. Suboh-suboh ka bèrèh. Pakon? Bak dayah tinggai kiban han taseumayang suboh. Han tajak tanyoe bak kulah beungoh, ijak kulah bak tanyoe. Nyang kok kulah-kulah keunan lam kama. Bum, di mana? Han tajak. Kon jroh payah teubiet lam jeundela payah tagroe. Meukat tajak seumayang. Man 4 thon padeh ka beres, sithon tinggai gampông. Nyan nyang bermasalah. Bak jak u blang tinggai seumayang asa. Bak teulat woe hana seumayang mugreb. Hék bacut ka hana seumayang suboh. Nyan tinggai-tinggai-tinggai. Nyang keu ngon tinggai nyan geutot lam neuraka. Teukeudi geutot nyoe lakée meu'ah bèk teukeudi anggap remeh. Ha, meu'ah beuah alah kèe dan teudeuk dia buah buah ya judi an teuka ruang lom. Ah, maksud lôn, lôn keumeung peugah hana trép lam neuraka. Bang cua geutot, geutot. Umu teupaneuk katanya, geukheun malaikat droe teuh ka jeuet ruang. Awak droe teuh, mantong neuheun. Meupeue urusan mantong-mantong neuheun? Umat Muhammad, umat Muhammad. Ikalon lé Muhammad teuh, peuteubiet ju keudeh. Bagah teubiet nyoe. Tapi meunyoe umat Nabi laén, 1000 thon umu. Man maté-maté, takheun geukoh hanjeuet 50 thon, 950 thon teugeutôt lam neuraka peue nyang man. Malaikat geunonton keudroe geuh. Kheun sidroe teuk ka angoh, bah beuinai. Ka balek keudeh, hana balek-balek. 200 thon tu. Baru 200 thon, 700 thon tu baik, na. Nyan lé trép. Nyan rupanya umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah. Alheuh nyan watée geupeupanyang umu, siap panyang umu, geupeugét laén Tuhan lam Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" "Wa man nu'ammirhu," siapa pun yang Kami panjangkan akan umurnya, "nunakkishu fi khalqih," Kami kurangi bentuk kejadian. Ya, bang ka panyang umu, geukureueng rot laén lé Tuhan. Ureueng umu panyang, umu 70. Sika kureueng ju hi-hi dikureueng. Itanyoe lé inong umu 17, tiga takhém aneuk agam dua droe lam lueng rot. Umu 17, umu 70 cit khém. Lam weue leumo takhém hana mita neurok jibit leumo. Entai ka geupeupanyang umu nyan hana ipeuteh ngon skincare lé ya. Hana piak boh SS lé ya. Filosofi. Hana jak deungoe lé ya. Budak beurang kapu beuteupông kanji beh boh. Muka teumeunoe lagèe robot muka. Jadi nyang peudum ni umu 40. Nek senyum dia. Nek senyum babah lagèe pluk meunan. Geukureueng itu ah. Oh, barakan hitam meukilat. Ipatéh ngon sampo Sunsilk. Umu 80 cit boh Sunsilk nyan. Ilakèe meu'ah Sunsilk. Baik i Sunsilk ikun. Oh, ka keunoe bang. Ya keunoe lôn. Mandum ka putéh ka. Oh, ka putéh. Alheuh nyan geupeukureueng ju laén lé Tuhan. Mata hana paih lé. Meulai ka pakèk kacamata. Kacamata pih ka teubai bacut. Ka min kacamata. Nyoe lakèe meu'ah nyang trok kacamata. Kamoe lagèe nyan cit ukeue. Ka keunong kacamata min. Meunyoe kacamata ka min na trép lah. Hana lé, le min nun WH wassalam. Nyoe malèe ejek-ejek gob dulu. Tanyoe mandum tan meurasa. Ka. Ladôm na ureueng mata paih, punyueng hana paih. Nya kan? Maka tuha teuh na paih punyueng. Beungèh teuh teu'at-at keu gob. Punyueng hana paih. Teutanyong lé gob, pajan woe Banda. Taseuôt tanyoe, hana kujak u Peudawa. U Banda pajan neujak. Keu, hana kujak u Banda, u Banda hana kujak. I Banda, karoe nyan neupeugah na neujak u Banda, pajan neujak u Banda. Nyang keu kuneujak bak mak tuha geuh, mak tuha geuh pih sakét. Allah, ya Allah, ya Rabbi. Punyueng hana paih. Ladôm paih punyueng mata peungeuh. Na ureueng sampai tuha geuh. Punyueng cukôp trang. Mata geuh cukôp peungeuh. Nèk lôn cukôp tuha ureueng, Teungku Hasan nan. Ureueng cukôp tuha, mata hana payah pakai kacamata. Malam hai mi meutuah. Geuéh bak meulasah, han geuéh geuwoe u rumoh. Di meulasah geuéh. Hana lampu jameun di meulasah. Panyöt tem geutot. Geutot panyöt tem, pluek geupeuduek panyöt tem. Nyan geumat Yasin bak jaroe, Yasin majemuk, meunoe geu-eu Yasin. Geubaca Yasin meuapui malam, jibeudôh asap. Hana payah kalon, hana pakai kacamata, mata geupeungeuh. Punyueng geucukôp trang. Ya, geupeugah lé Allah Taala. Meunan. Rupanya hai mi meutuah na ureueng geupeugah, geupeupeungeuh mata punyueng gleh. Rupanya na ureueng nyang aneh lom, geupeujawai Tuhan. Nyoe nyang cukôp yo. Jawai. Tanyoe jawai hana teupeue droe teuh lé mi. Lheueh tatoh ék, ék taramah-ramah. Ikheun lé aneuk ayah, "Bèk neuramah ék, ka boh kuah nyak, ka boh kuah." Ék geuboh kuah. "Ayah, bèk neumina keudéh ayah, ék nyan hana ada Bang Kasim. Jawai. Nah, ni kalau, maka wa man nu'ammirhu nunakkishu, ureueng nyang panyang umu geupeukureueng beuntuk keujadi sakét dah, sakét landok. Taduek anjir dah muda ni kan? Keunong asam urat. Lain ngon asam urat, nyang agam asam mulut. Ya, babah masam, lé meuhana rukok ampa. Ya, ya. Rupanya na nyang lheueh taduek han ék tabeudôh. Neukalon na mieu droeneuh ka tuha lôn nyang muda lagèe nyoe mieu. Neueu lagèe nyoe dakwah jitôb na kursi. Hana kursi nyang kudang jih lé mieu. Nyan lah kursi nyoe, beda mibi kursi DPR baroesa. Hana kujajah lé. Hana taék caleg bupandai ibi tu. Buka. Meunyoe meunan, nyan neukalon. Geutanyoe geupeukureueng beuntuk keujadian. Rupanya watèe umu panyang geupeugöt peunyakét. Keupeue geupeunyakét, geupeugöt peunyakét ngon amphon, nyan geupeuamphon desya. Watèe sakét teuh ka teuingat keu Allah, Allah. Allah ya Rabbi. Allah, oh Tuhan, lam keu nyang lagèe that. Ka teuingat keu Allah, nyan teuingat keu ureueng chik. Aduh, mak eu. Aduh, mak eu. Mak eu. Tang kira geudeungoe lé mak nyoe brôk akai mak dia geukheun. Watèe sakét ingat geukheun. Tem teumeung péng uroe nyan na ka hei lom. Itu nyan cit meunan. Geupeugah lé ureueng tuha jameun lé ureueng Aceh meudoa watèe cirét, meuratéb watèe, watèe ka sakét, meudoa watèe cirét, watèe ka cirét ka meudoa. Asai ka cirét, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong. Beuteudong, ya Allah, beuteudong." Hana payah kheun beuteudong, dari Tuhan cit teudong keudroe teuh. Hai ka cirét, iban tadong, taduek meulipih, hai. Meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geumpa. Asai ka geumpa, ka meuratéb. Oh, geumpa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak nyoe. Nyang tuha-tuha, nyang muda-muda pane droeneuh. Syiek geumpa, BO geumpa. Icok ju HP, ipeugah status. Geumpa. Na 5 menit, na ureueng tanyong, "Pat geumpa?" "Bagok." "Bagok daerah teuh, Matang Neuheun." Brat. 4,2 skala Richter. 4,2 tateumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 42, 40,2, ho teuh? Gadoh status. Tsunami lapan koma padum kan? 8,7. Iteumeung peugah status. Bak mé reubah. Ureueng Honda pam reubah. Teungoh geudong bum reubah. Nyan ban teuga tsunami. Nyan 8,7. Ci neubayang teuh meunyoe geupeugah 100 koma, ya hana payah koma hari nyoe 100. Nyan barô meuratéb ureueng. Plueng madu, sira plueng bak babah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hantom jak meuseujid la ilaha illallah. Ureueng Islam la ilaha illallah. Cina di Peunayong, di Banda Aceh. Cina iplueng, sira iplueng, ieu awak Islam la ilaha illallah, la ilaha illallah. Awaknyan pih sira iplueng meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keujeuet asai ka meunan ka teuingat keu tu. Hai mi, oh, tanyoe keujeuet han geubi seunang sabe tuan. Meunyoe geupeuseunang sabe-sabe tuwoe keu Allah. Watèe seunang sabe-sabe keu ureueng chik teutuwoe. Nyan keujeuet geutanyoe geupeugah, uroe nyoe seunang, singoh susah, lusa susah, teudoe seunang. Nyan keuh meunan, geupeugah lé gasien, geupeuék kaya Tuhan, teungoh-teungoh kaya, prah lé Tuhan bak gasien, ngat teuingat keu tu. Han patéh, sinoe contoh. Sidroe ureueng geumeudoa sabe-sabe, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero. Pajero, ya Allah, Pajero." Peupeurumoh geuh, "Pajero, ya Allah, Pajero." Sabab na lakoe geuh, meunyoe hana lakoe kan, lakoe, lakoe, lakoe. Rupanya paih geumeudoa Pajero, Pajero, meureumpok péng, ék geubloe Pajero. 450 juta geubloe Pajero Sport. Rupanya ban geuék Pajero geukheun lé peurumoh geuh, "Jak tajak u Banda, Bang, ya. Jak teuk. Tajan tajak uroe Minggu, Bang. Hawa taneuk meuseujid Banda Aceh." Bujak. Beudôh pakat supir, supir-supir ék lam moto sab, tapeuék aneuk-aneuk lam moto lakoe duek ngon peurumoh mak tuan ngon yah tuan ilikot. Sab moto mutrak barô. Bai peudeb, pum, bai peudeb mesin. Cung, tung, tung. Moto solar. Ipeudeb AC, cring. Moto kok barô mesin siet leupie. Geukheun lé ureueng inong, "Iya, kita kenyang." Brat leupie. Wah, ku hana kuba bajèe li. Kok sijuek tu, ya Allah. Nyan neubloe bajèe lôn saboh di idéh di Pantai Labu, kok leupie moto nyoe, ya Allah, kok mangat. Beudôh beurangkat. Beurangkat. Meunan beurangkat ipeudeb musik lam moto. Tip mantong 18 juta nyoe. Ipeudeb musik lé supir, boh meusabah meulhat bak kaca pion. Ipeudeb musik. Tung, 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 tung. Na ureuëng meuratéb lam moto? Nyan musik na ureuëng meuratéb. Pat aku. Boh meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Tinggai musoh nyang geureubang-geureubang. Hana ka meuratéb. Pajan baru meuratéb, rot lam lhok. Buam lam lhok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baru kheunuri likot bèk tajam that. Amun nonton tu lepoh na peugah bèk tajam. Rupanya asai ka meugeurubong ka tinggai keutu. Ya, tanyoe bila nyan. Meusti geupeugah tanyoe geuh teunang, ju cit maksiet laju, maksiet laju, laju. Ureuëng nyan hana geupeukaru-karu Tuhan kalon. Jeuet bak binéh panté, rata binéh panté, habéh meudui peugah teumpat wisata. Mulai phon i Kuala Leugeui, Kuala Peudawa, Puntong, meusambong trok, oh, Pantai Labu, oh, pi keu Pantai Ungu, i Meureudu, Pantai Manohara. Keudeh u Sigli hana meuduku pantai lé, keudeh u Meulaboh geutanyoe jai pantai-pantai. Teududoe maksiet ureuëng, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, meudoa. Uroe Minggu keunan meusapat, sampoe hana seumayang duek. Iwoe rara mugreb baru iwoe. I meusapat inong agam, i manoe lam ie, i meudoa, iba ban dari rumoh. Trok keunan lam ban, ilop lam ban dua-dua. Sampoe boco ban nyang ka rajeuek ban laén. Nyan, han tajak-jak, han tajak-jak. Tanyoe han tajak-jak, tajak tanyoe teungku-teungku trok nan malée, teupeu han tapinah tupi, han tajeuet malée. Geupeugah di Tuhan tabawa geucok pulang, ci kalon uroe nyoe na lom ureuëng jak u panté-panté ka tinggai ka niet. Ipat lôn deungoe-deungoe lôn eu bak media, ipeuleumah i Pantai Labu keudeh, boh u Teunodon keudeh, u dalam keudeh. Ka abéh ipok lé ie mandum, ipok lé ie mandum, abéh hancô. Barakan, ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana. Walaupun khanuri na ureuëng laén trok keunan, tanyoe pih hana tatam nyang keu meunan geupeugah Tuhan. Geupinah, geupinah bacut-bacut. Nyan baru tinggai, baru, ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, baru nyan dak-dak bak HP, sak musik tiga. Ka dumnoe hanjeuet. Wari, wari. Tak ada awak. Ka, beu tu. Meunyoe meunan ka, tapi kita bahasa yang pertama tanyoe umat akhir zaman, yang kedua umu paneuk. Ada nyan na diskon umu. Ada nyan yang luar biasa, tanyoe umat Nabi Muhammad, umu paneuk ibadat di luar biasa. Oh, ibadat ni, ibadat ni, seumayang ka limong boh watée sagai siuroe simalam. Puasa sithon tiga. Hai sibuleuen ka sithon tiga ka deh. Ada jak haji seumeu udeb tiga sagai urosan. Maka nyan sagai tugaih tanyoe. Beu sagai ibadat tanyoe ni, tapi pahala geupeurayeuk lé Allah. Enteuk geubalah pahala bak nyang hana teujalok tanyoe. Meusti lagée ureuëng jak beuet. Na beuet di meulasah, na beuet di meuseujid, geujak ju geujak duek nyan. Di kamoe agam duek bak sagoe, piep rukok-rukok sira deungoe beuet. Hana teujalok, teucukôp raya pahala nyan. Nyoe malam nyoe, neubeudôh neujak neujak duek keunoe nyoe ka hana teujalok neupunggong bulut. Tapi ngon awak punggong bulut, ban neubeudôh ka bulut rok-rok neuh syak. Nyan keuh ngon awak nyan kadang teugeutot bak punggong singoh. Peuduek apui nuraka bak punggong, hai pajoh-pajoh, pakon punggong nyoe hai pajoh lé apui nuraka. Rupanya jaweueb punggong, nyoe punggong nyoe pernah bulut bak dayah. Peujeuet bulut, watée nyan bali ujeuen deungoe dakwah. Hana teujalok geutanyoe nyang lagée nyan. Nyang duek geutanyoe malam nyoe lakée meu'ah mi, walaupun sira takém-kém teuh kan. Nyang taeu ka meunoe sira takém-kém, tapi ka na iéleumé bak lôn peugah nyoe kan. Ah, meunyoe tu'oh saring kan. Bak taduek-duek nyoe siap tadeungoe nyoe. Nyoe ngon nyoe padum na rayeuk pahala geubri lé Allah. Nyan, kalau nyoe keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Neuduek lam bon kalon nyoe. Droeneuh nyang tuha-tuha ipeuduek lam bon, lôn nyang muda kursi lagée ata wali nanggroe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka padum boh beu teuk keulebihan umat Muhammad, alèh nyan lheueh umu paneuk geupeugasien lom, nyan nyang aneh lom. Geupeugasien doa, doa kaya na. Doa kaya kena kan? Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Doa kaya hana pré bak babah, tapi gasien. Itu ku imum, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, aghnini, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Até geuwoe bang geutreun ka gadoh silop. Doa kaya bak babah silop gadoh. Kali nyan geuwoe rumoh jangén geudoh. Geu-eu lam geurupoh manok, manok maté. Héh, dikém geupap ku geudoa-doa kaya peue nyang na abéh kan. Rupanya keupeue geupeugasien? Apa hikmah Nabi tanyoe gasien sampai seupôt bunoe maté kheun-kheun bak meulasah, keureuna meulasah nyang meuseulaweuet aneuk miet. Ha, lawét nyoe ka jeureung na. Jameun ikheun na. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, fakir miskin hana hareuta. Padahai Nabi meunyoe geulakée bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe neupulang keu lôn, donya-donya geujok lé Allah." Nyan ban sayang Allah, tapi Nabi nyang geutueng neugalak. Nabi tanyoe udeb gasien, ini meutuah. Nabi tageuéh mi kan, hana kasoe mi. Nyan ada peuleupeuek kurma geuh. Dan kemudian beungoh Nabi meucab peuleupeuek kurma bak rueng. Hana ija mi, oh ija, tageutarek ulée deuh gaki, tageutarek gaki deuh ulée mi meutuah. I Madinah mi kan sijuek i Madinah neutanyong bak ureueng nyang ka jak. Dan musém leupie di Madinah sijuek nyoe bibi teupluek mi, oh teupluek bibi teuh. Uroe nyoe nyang dub hebat canggih teupluek bibi. Tumét beureutoh mi, oh tumét. Cit tanyong bak ureueng nyang ka biasa jak. Maka teuh musém leupie di Madinah kamoe akan payah pakai lip cit lagée nyan lagée droe. Boh lip gloss nyan kana. Hantom boh hai neutheun criek nyoe beukah leupie meusab-sab leupie mi, oh. Deurajat watée ék leupie cit neubayang Nabi tanyoe, hai mi uroe nyoe nyang na peue hotel. Nyang na bintéh beuton hai ék tatheun leupie Nabi jameun rumoh peuleupeuek kurma. Taibleut uroe tamong uroe dalam. Hotel leupie malam meusiet-siet leupie. Tanyoe mi, oh na kasoe alga. Hana kasoe alga, na kasoe gapeuh. Hana kasoe gapeuh, na karton, na teubalot TV. Hana meucab tuboh deungon aleue mi. Tanyoe ban tabeudôh ruti bakar na i sampéng. Nabi tanyoe tabeudôh deuk agak ada peugeupajoh. Ada peuneukem ya. Nyan ban keudeh Nabi geutanyoe. Sangkira geulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi donya keu lôn, donya-donya geujok." Tapi hana geulakée, Nabi tanyoe gasien. Keupeue geutanyoe geupeugah, geutanyoe geupeugah gasien nyang keu contoh bak Nabi. Ureueng gasien hana le geutanyong di akhirat. Nyang le geutanyong lé malaikat nyang keu ureueng kaya. Le that peurtanyaan. Ngon peurtanyaan mantong ka seb cra teuh. Watée idrop tanyoe lé polisi jameun watée ka darurat militer na teuingat. Meunyoe le peue teumanyong bak tanyoe han susah teuh. Dari mana, Pak? Mau ke mana ini? Mana KTP? Mau ke tempat siapa? Bapak ini dari mana? Pulan, GAM ya? Bukan, Pak. Bapak bukan GAM? Bukan. Coba buka celana. Kan orang agam, Bapak. Oh, iya, iya. Ah, rupanya kamu GAM. Ada apa GAM? Puam lipot macam. Ilong kalau kurasa. Lôn woe dakwah malam nyang pat ilmu prang. Keunan bak tugu keunan lewat keudeh, lewat mata nuhui keudeh bak tugu jih. Inan ilmu prang. Si ilmu prang inan du, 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 gede uneuen jih kuplueng. Watée nyan kusok ipatu. Kayée bulat ateueh alu, lewat kuplueng. Sampai nyoe tok kutok ipatu. Mantong muda-muda aku jameun. Ipatu pansus. Kayée bulat, neuteupo bak neuheun gob, wuh, ateueh neuheun kuplueng. Igob ka peunoh nyan, ikok lewat nyan. Oh, bajak, oh, dah, bisa. Kuplueng dah, adak meukuplueng keudeh, awak agam ideh. Hapa awak nyan ilmu prang. Maka lôn tukang beudeh beudeh. Aman ilmu prang inan sampai moto ibalek lom keunoe sampai empat bak Banglah. Lôn piôh bak Banglah watée nyan. Geukheun lé Banglah arwah keu Allah maghfir lahu beuluwah kubu. Geukheun Banglah, Teungku bèk neuwoe lé Teungku, neupajoh bu lé tati manok-manok. Ilôn bah rusa jih neubi Banglah. Hai pajoh. Lalu beudé kuplueng, pu, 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 pajoh. Nyan, pertanyaan mantong ngon tanyong hék teuh. Peue lom di akhirat geutanyong malaikat. Bak ureueng kaya geutanyong. Na awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Pertama akan geutanyong bak sidroe ureueng teuntang seumayang. Meunyoe jih ureueng Islam, na iman Islam geutanyong seumayang. Na seumayang. Beutôi lé ureueng kaya. Na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Sibok. Bukan sibok. Kiban han sibok malaikat bak jalan na moto Hiace dua boh taleueng. Bak toko na toko lhèe boh pintoe nan di dua boh pintoe di Panton Lebu. Alèh nyan na moto meu, na moto keumukoh taleueng, moto biko lam glé, nyang keu sibok kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, ku uroe nyoe, ku brek kuna, sehingga le tinggai seumayang, ngon tinggai seumayang padum na trép payah taék lam neuraka. Nyang keudua geutanyong bak ureueng kaya, na puasa. Geutôi ureueng kaya na cit tapi lôn tinggai. Mampu jeuet tinggai. Han jeuet kutheun deuk lôn. Asai ka kutheun deuk ka ék lambung. Ka bermasalah ngon nyan. Geutanyong lom bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Kok jai ureueng kaya-kaya hana geuboh jakeuet. Geutanyong bak ureueng kaya, harta dari pane. Geuseuboh yo dari nyoe, dari nyoe, dari nyoe, bak gatoe nyoe meuploh ribèe thon haleue. Ho kaba. Nyang dua boh nyoe. Ho kaba. Ho nyang ka geubloe, peue ta geubloe, mandum payah geujaweueb. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci. Kok jai ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Geutanyong na jak beuet. Kok jai ureueng-ureueng kaya hana jak beuet. Ureueng kaya-kaya lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Keubanyakan ureueng kaya bak dakwah payah geujak. Watèe kampanye ya, oh, ada beukaya that jak, sebab keunya ék upeti payah geujak man. Pantang taundang, hana taundang lakèe jak. Cit nyoe ka abéh kampanye, na trok lam model nyan. Taundang hai jak lé. Peulayanan na péng bacut hana. Ureueng kaya nyang lagèe nyan jak duek, han geuduek ureueng kaya nyan, ureueng. Tapi cit tanyoe gasien. Nyoe ureueng kaya geusampôh, kursi geuduek, lagèe nyoe kursi lagak, geusampôh. Cit, cit. Geu-eu lé. Baru geuduek. Tanyoe gasien labèe hana eu. Nyoe kan? Ureueng kaya hanjeuet meujaga malam. Geupeugah lakèe meu'ah teungku lôn. Hanjeuet lôn meujaga, asai ka teulat bacut ka mangén. Ureueng kaya beuôk meujaga mangén. Tanyoe gasien langén hai teumangén. Lakoe tanyoe bak neuheun deungoe geutiep malam bak neuheun nyoe kan. Maka langén. Ukuran agah ngon jamok hai ikab lé geuh. Teuieu jamok awak-awak that tapi dok keunoe. Geugrob lam babah naka poh 3 malam, geuleuh geutôb, iyo syab, ileue bulut, geupeudeb apui geuduek, inan saat geupiôh rukok, teungeut gata rangka. Ileue bulut teungeut geuh. Lôn kalon bak HP saboh cukôp seudeh lôn, ureueng jak u laôt. Ipèh dibakat, pum, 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 ujeuen jitôk. Iculok ulèe lam plastik, ulèe hana bulut laén trok bak keuneupot ibulut teungeut. Meugroe-groe teungeut nyang ban geupeugah lé Allah Taala. Tapi keulebihan ureueng gasien, ureueng kaya ha. Nyang keujeuet ada bak-bak dakwah ureueng kaya payah geujak. Nyan ci peuriksa teuh nyang kaya lagak. Ci neupeuriksa mi tunyok jaroe saboh nyang kaya lagak. Han geujak payah, keucuali geujak rapat-rapat peunteng geujak. Nyan neukalon. Rupanya bak ureueng kaya geutanyong, na jak beuet hana, le that peureulèe. Ureueng gasien hana le geuteumanyong di akhirat. Nyan keulebihan nyoe gasien. Bak ureueng gasien geutanyong, na seumayang. Beutôi lé ureueng gasien, ho tajak hana seumayang. Geukheun lé malaikat kan kadang sibok. Beutôi lé ureueng gasien, peue sibok? Peue sibok? Lôn hai malaikat hana sibok sapeue. Moto meu-u kutan, moto keumeukoh kuhan. Moto Hiace kutan, moto-moto rayeuk-rayeuk hana kuilôn. Moto remote, cukôp trép ka ilakèe bloe lé, namiet hana ngon kubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat, geujak curhat bak malaikat. Ikamoe malaikat kan mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu ramé-ramé aju, pindah keunan-keunan, alèh nyan duek-duek siat preh Isya. Aneuk miet beuet-beuet ju rumoh, alèh nyan abéh Isya, lheueh seumayang Isya ya. Geutanyong malaikat, hana nonton TV? Hana TV, peue nonton? Man kadang na deungoe HP, deungoe-deungoe musik, hana, meulistrik dan peue nonton, peue nonton. Hana, kamoe ju singoh beungoh peue beurangkat, jak ju bang lom. Jak u glé keudroe. Nyan, mangat that udeb ureueng gasien nyan, cara lahé lé tapeugah. Ya kan? Hana le jawaban. Geutanyong na seumayang, na. Tanyong na puasa. Beutôi lé ureueng gasien, sabe-sabe puasa. Man peue jeuet sabe-sabe puasa, hana peue tapajoh. Hana tapajoh, ha, keu puasa-puasa. Na jak beuet. Geutôi lé ureueng gasien. Rumoh cit sampéng dayah, ho dayah. Aduh, duek na ngon abi malam, deungoe-deungoe lé surah-surah po, dan jih-jih ku, duek-duek na. Laén ho tajak malaikat, tajak pasar malam. Balon, 45 ribèe. Aneuk miet peuet, mantap turut tabloe balon, 100 ribèe, 100 ribèe keu balon, dalam JI. Man daripada tabloe balon nyang angén di dalam, keu göt tabloe breueh ngat meh abék mangén pun. Hana kujak, hantom kujak tau. Bak pasar malam hana kujak sapeue hana. Nyang keu padai hana tinggai ngon abi, duek-duek lé ngon abi ateueh balai na. Trok lé aneuk miet jak ba. Jak ba beuet, jak intat beuet lé mai, alèh nyan geuba beulukat nyan, poding lé ngon beulukat. Poding ngon beulukat. Igok boh manoe poding lé ngon beulukat. Teuk sigoe-goe na lé si akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah kok. Sithon sigoe si akikah, sithon sigoe tambah darah. Nyang keujeuet nyang le-le darah, nyang tinggi darah, cit kamoe nyang na péng bacut. Nyang tanyoe nyang na péng, jai darah. Kiban hana ék mat, pajoh mangat. Tapajoh bak khauri gob sikaméng, tawoe u rumoh tapajoh mangat, kacang ijo, susu tajieb. Peue ék darah teuma? Nya kan? Di ureuëng gasien lagée nyan bak si akikah gob. Ka hék geumagun bak binéh apui, siap geupajoh, siap geutakat saboh bruek inan. Siap geupajoh. Iék emper darah, cing, 130 iék darah. Ibat 130, geuwoe u rumoh, kok maséng keunong, jeuet lom. Dak nai ni, tambai ke. Icah nyoe nyang na péng meucut, tajak uku likot matre. Pakon darah ka iék, meuneupeuriksa darah, 200 darah. Meutot-tot, 200 darah. Kiban Pak Dokto, neuwoe neucok eunthop neublender. Beudôh lé blender eunthop jieb, na preh 2 jeuem jak peuriksa lom. Rupanya hana itreun-treun, hana itreun Pak Dokto. Geukheun dokto meunyoe hana itreun ngon eunthop, pot-pot ju neublender. Bu leumo ju. Ya. Keujeuet neutroh bak sakét. Ureuëng gasien, ureuëng gasien. Sakét ulée, watée sakét ulée, geucok ôn iboh nyang na likot rumoh. Geucok ôn iboh, geuikat bak ulée, ngon nyan puléh. Nya kan? Ureuëng gasien. Ureuëng daerah gampông lôn, bak lorong lôn, ureuëng jih ka meuninggai geutari kan? Asli bah. Ikat nyan sakét, sakét ulée geuh. Geucok karét, nyan karét thok bak jaroe, keunan karét-karét. Geucok karét, geuikat ju bak ulée, geupeuduek ju bak ulée karét meudua nyan. Dan tanyong pakon, ulée ku sakét keumarin. Makin bangka, nyan alhamdulillah ka kureueng. Karét geuikat bak ulée, puléh. Tanyoe nyang na péng. Jak deungoe. Prokol dua boh pak ka tajak hana deungoe. Peue cit bu Malaysia baru deungoe. Peulingkeue keudeh, beu habéh péng 50 juta, baru paih ulée, cit ulée-ulée hana gét. Meunan geupeugah Tuhan. Sineuk, tanyoe sakét ulée, tanyoe kon sakét biasa, sakét ngon meupikeran teuh. Nyoe ureuëng gasien phon pikeran keuh. Hana sapeue pih, sai na peue pajoh ka beureh nyan. Nyan, neukalon, rupanya ureuëng gasien ban geutanyoe nyang na beuet. Nyan, cit bak dayah tinggai. Inan malam lé duek-duek inan nyan, gitu. Ka, geutanyoe peurtama na seumayang, na puasa, na beuet, ka beureh. Ka beureh urusan ureuëng gasien. Laén peue ta geutanyoe bak ureuëng gasien, cit jaweueb teuh. Cit tanyong droeneuh bak lôn. Nyoe na geutanyoe bak ureuëng gasien. Pane jak tanyong, meusti jakeuet. Na geutanyoe bak ureuëng gasien. Bang tanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Beutôi ureuëng gasien. Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn di gampông tukang peusapat jakeuet. Lôn jak cok-cok lam blang gitu ya. Nyoe lewat nyoe baru hana lé nyoe seulama meulinggai. Lôn nyoe ka geuntok sidon jak cok lewat nyoe. Ka lé sidon. Maka ka hana kita lé keu tambah ureuëng gasien ka kapre masalah anu. Ya, ni kali. Laén peue ta geutanyoe tanyong bak ureuëng gasien. Harta dari pane. Tu ureuëng kata, peue dari pane meuna dah. Peue dari pane. Maho kaba. Peue ta kuba hana teumé. Kapre lom ya. Ka dua boh teuk pre-pre. Masalah jak u tanoh suci nan deh bak ureuëng gasien. Na jak u tanoh suci. Geutôi lé ureuëng gasien, peue tanoh suci, keu tanoh mirah tu jak. Hawa cukup hawa, hawa dah neujak bak bu tanoh mirah teuka. Uroe nyan kon, malaikat kon. Kawin cuman. Aku lam moto ri. Trok sikarang aku kai peugah, keunong péng war tu. Ka patu tu bagok ken aku tu. Lalu tepak lah tu. Ku pre-pre RBT minta bawa dah aku war aku. Ngan tepak je dah aku. War tu lagi péng, mana péng ke? Ha, ya tanoh mirah. Ha, nyang nan jak ho, tanoh ano na. Meunyoe meunan kan? Ni gagah ni. Meunyoe meunan kan nyan beutôi kapre. Nyoe keuh keulebihan rupanya geutanyoe geupeugasien bèk le pertanyaan di akhirat. Jadi keulebihan tanyoe umat Muhammad. Ada nyang peue lom keulebihan umat Muhammad. Nyoe teupeugah ini kok panyang mantong. Nanti watèe. Yang terakhir keulebihan tanyoe lheueh tamong neuraka teumasok na teubiet. Nya nyang leubeh. Na nyang tamong neuraka teubiet. Hai mi meunoe cerita. Jadi kan Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe teungoh geuduek-duek ngon ureueng lam syeuruga. Teungoh duek-duek ngon ureueng lam syeuruga, teungoh meuseunang-seunang tanyoe ka lam syeuruga kan. Hai tameulakèe kan meumandum teuh lam syeuruga. Teungoh-teungoh nyan geutamong malaikat, geukheun lé malaikat. Nyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, na lôn malaikat. Na ureueng kirém saleuem." "Soe kirém saleuem?" "Awak mantong neuheun." Geutôi Nabi, "Awak mantong neuheun ka lam syeuruga, nyang pat mandum peue tai kirém saleuem?" "Ka, nyang kirém saleuem nyoe awak lam neuraka." "Man awak mantong neuheun na lam neuraka?" "Oh, Muhammad, rot ka ngeumbong." Hai nyoe contoh. Bèk tinggai preh-preh masalah lam neuraka. Nyoe peugah keunan aju, bèk preh-preh masalah, droe ku boh ku main nyan. Ka, sini nyoe contoh. Kan ka takirém saleuem tanyoe nyang lam neuraka, peugah bak malaikat-malaikat, neupeugah bak Nabi Muhammad, kamoe na lam nuraka. Ban geudeungoe lé Nabi tanyoe lam nuraka, seunang até keu Nabi. Seunang. Meulam padang mahsyar céh coh, paleng céh coh nyang keu Nabi Muhammad. Geujak sitat tanyoe lam padang mahsyar tu. Beuleupah tanyoe bak titi siratal mustaqim geudang Nabi tanyoe beuleupah, "Salim ummati, salim ummati, beuseulamat ya Allah umat lôn." Memang geudeungoe umat lam nuraka. Peue tanyong man Nabi geuplueng ju bak pintoe nuraka keudeh geuplueng. Rupanya bak pintoe nuraka na malaikat tukang jaga pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka na tulésan ubé raya meutuléh. Ah, bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong kami. Peue meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet kekal lam nuraka. Artinya, hanjeuet seulama-lama lam nuraka, man kana misqala zarrah minal iman, ureuëng nyang na beuôt thèe iman. Peue iman na? Iman kan percaya kepada Allah, ya kan? Rukun iman percaya kepada Allah, percaya kepada patéh Allah, patéh keu Nabi, dua macam nyang ka beureh. Nyan ilée dah peugah keu laén rak sempurna iman. Ban geukalon bubena ubé raya tulésan, geuplueng Nabi geukheun bak penjaga nuraka, "Hai, ka buka pintoe bagah bacut." Buka pintoe, pintoe nuraka, brum, geubuka pintoe. Umat lôn awak mantong neuheun na i dalam, maka hana ka peugah. Siap buka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit neuk teubiet apui nuraka nyan. Ban teuha pintoe u luwa jih neuk teubiet. Nyan ban tutong that nuraka, hai theun lé apui nyan. Apui neuk teubiet u luwa. Ban ikalon Nabi Muhammad. Ya trét laju apui nyan. Ya trét u dalam, uyueb itreun apui nuraka ka uyueb keudeh. Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan mereka tempat yang paling bawah. Nuraka uyueb rupanya mi. Engkau teugeutiek ureuëng kong keudeh mulambong-lambong, meuploh-ploh ribée thon nyang hana trok keudeh bak krak nuraka. Rupanya apui itreun ju keudeh hu dalam nyang geutamong Nabi plueng apui. Mam nyang tamong tanyoe pun nyang apui dalam itu biak luwa. Ikau dah apui tamong ju bang, tak ada aku pun. Ikeu lé apui rukok meudan tamong apui na dalam. Ya, ban geutamong Nabi nyoe apui ka abéh iplueng ka tinggai ureuëng ya. Ha, lagée tanyoe apui ka maté ka tinggai ngui na. Ha, nyang hana pajoh hana batée dalam kan. Nyang meukalon Nabi, geutanyong Nabi, "Pak gampông?" Nyang tadi. Taneuheun ya Rasulullah. Ma peujeuet keunoe, alah ben tanyong Rasulullah. Pun tanyong teuma lagée haba nyan. Rumoh ku bak binéh meuseujid, kèe meusigoe hantom kujak. Na kujak-jak, na ku tutoe sagai ka tanyong WC ka tumban. Geutanyong lé Nabi meunyoe basa tanyong, na neupatéh keu Allah. Hai kiban neupatéh keu Allah. Ha, teuma, seumayang lé-lé tinggai keu abah nyan. Keu lôn neupatéh, lôn Muhammad, lôn Nabi droeneuh. Lôn Nabi neupatéh, ya Rasulullah. Cit lôn patéh keu droeneuh, ya Rasulullah. Hai buleuen Maulud, na pernah lôn khauri adak walaupun na sigoe-goe hana. Hana nyang bak-bak dakwah, hana jak deungoe-deungoe ceurita droeneuh, ya Rasulullah. Lagée abah nyan, na cit lôn meusalaweuet-meusalaweuet meupadum goe keu droeneuh. Meunyoe meunan teubiet. Nya, nyoe keu modal iman. Jadi nyoe keulebihan umat Muhammad nyang ka na lam nuraka, asai bék gadôh iman na teubiet. Maka tameulakée bak Allah Taala, ya, malam nyoe, nyoe tanyoe mandum miyueb. Hai, aci neukalon-kalon malam nyoe siat. Meulimong minét droeneuh neukalon lôn, lôn neukalon droeneuh. Tameu-eu nahi tanyoe ureuëng atau syeuruga. Hana bacut tadi. Boh droe lôn boh lôn. Ka nyang ka pasti tanyoe cit lam nuraka teuma. Teuma talakée bak Allah Taala, ya Allah, Tuhanku, apui nuraka droeneuh hai kamoe teun, ya Allah. Apui rukok ngon jilha hana silop, ya Allah, payah kamoe grob-grob, ya Allah. Tutong bak jaroe, ya Allah, ngon gosok, ya Allah, hai meuteun, ya Allah, kiban apui nuraka droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Tuhanku, andai kata neupeulop kamoe lam nuraka droeneuh, ya Allah, memang ka jatah kamoe nuraka. Sipeue kamoe lakée bak droeneuh, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Beutrok Nabi kamoe, ya Allah. Beutrok Nabi Muhammad di ajoe kamoe, ya Allah. Beugeupeuteubiet kamoe mandum, ya Allah. Kamoe nyoe cit ureuëng-ureuëng rayeuk desya, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe cit tukang dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya gobnyan ilée, ya Allah. Laén hom dekat droe. Buya dah belakang ramé-ramé, amin, neubeuet keu jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi.